Dotarłem na Pragę, wujek Władek z autami biznes tam robił. Król Lawek, legalny czy nie? To był grudzień 91 rok. Początek to kompletny szok. Garaż, mieszkanie u wujka, stary szewski blok. Skręcałem, rozkręcałem. Potem goniliśmy na giełdę w Słomczynie. Pamiętam pierwszy raz, ja pijany kompletnie. Wujek pojedzie? Panie, masz pan fajt. Nówka punkiem, bierzesz pan czy nie bierzesz pan? Klient już jedzie i chce je na gwałt. Jak odbywała się tam sprzedaż aut. Prawda, smutno. Po roku wzięli mnie na warsztat w Dziuple. A że wiedziałem, czym jest piastra wkrótce, sam przerabiałem te auta brudne. Wtedy mieszkanie, ubranie, panie. Wejścia VIP, Pamiętam jak dziś kolega Krzyś mówi wchodzimy. jak i dziś. Tak jest. Teraz już nie wiemy, Jeszcze nie. kolorowa. Jeszcze nie.